Hey, abundantes bendiciones mi gente, ADN Celular de este lado, un gusto saludarles. Este iPhone 12 Pro Max se metió en serios problemas. Cuando los cristales de estas cámaras se rompen y se dejan descubiertas, con el tiempo dichas cámaras se dañan a causa del polvo y la humedad. Luego hay que cambiarlas, lo cual sale más costoso que cambiarle a tiempo el cristal que se le ha roto. Ya aquí hemos concluido con todo el proceso y te sugiero que nunca dejes de ir a un servicio técnico especializado como ADN Celular a darle los primeros auxilios a tu dispositivo móvil. Si tienes problemas con tu iPhone, tráelo a ADN Celular en República Dominicana. Comunícate con nosotros al 829-312-6850. Somos especialistas en reparaciones de iPhone y mucho más.